Bopang pangsani bedek bopura yapang murama tansa Bopang pangsani bedek bopura yapang murama tansa Buma korsani besa betirok single ohani besa di prasa di prasa di prasa di pra amani besa Saiba bisini slaibo bara laibo magesam sini rasa caci berhani bugarap ohan nai golmani Saiba bisini slaibo bara laibo magesam sini rasa caci berhani bugarap ohan nai golmani Borotong manis Boro sok paika Seng sasat kusuk bereni Tola kelaika Borotong manis Boro sok paika Seng sasat kusuk bereni Tola kelaika Di prasa Di prasa Media takutno ini cini hani hayung hani habis harap misal Indigenous Day International World Indigenous Day 9 August যখন শিব তাই जों চিনি বাহাইনো আবনো রুগাইনো চিনি অর কমলপুর 45 46 সুরমা রম লাইনা जों অর পুরন পুরন লাইই চিনি जों hayung hani bas harap misal no जों পালাই জাখা তাই তিনিনি সালো বেলাইখানা তংথগো চিনি হুকুমু মুকুমু kumawi thangbai mani rok no जों haino hai tabu khonogoi chini bskango tubnani digi जों thanglai tongo chai tonglayo sat kolokma doriano जों chai tonglayo ama hai khaino chini dofani kanmung chumung lopmung bebak no je kumai thangmani siri sitini bebak no जों haino hai songjawai ke sanani bagoi chini ororai tai chini oro sudo जों tiprasa hini simia buni dofabo tongo kumon dofarongni ba haino je o hani bsharokni salno যতনা চুমকিনি পুরন কুকুম খায়ই পারাইলাই তংলাই যারা ফাইয়া তংনাই এবাকে লুকুরক তাকফানো আবনি তুই সিয়াকো আবরংনলে কক জানা তামুসুং বেলাকনা হামবাই লুকুরকনো আবনো কক জানা মুসুংগো চুমকিনি অর বরক কিছাং মইমানো হাইফানো তাংমানি তুইমানি জগানি বাগৈ মাই রকর লাইই বেলাই পাইলাইয়াং তংলাই মানি বাগৈ তিনি অর বরক সপাই মানলিয়া হাইফানো বসকাংনি সালদগো চুংতাই বহম দদম খাইলাইনাই লুকুরকনো আবনো চিনি কাইসা কবংমং chini bagoi chung kok sane nangnai chini kanung chumno tuyoi chungno borom marinai chini bebak tongmana tuyoi chung borom rikhaise 2 bochorno borom dinani surungnai aboni bagaino tinini sal belai khono kotor sal nei chung wansugo tai amatoi sal rokno chung borom dinani nango tai palbak saklai chung khorang bak saklai chung tinini salo phainani nango ama haina ang lukurokno kok charnai বিশেষ khlai ani o Kamalpur sub division no bskangni sal rogo chung palbak saklai dofani samungo tai chini je nangmani samungo thangsungni samung rogo chung palbak sakle khorang tsanai tai chini ha dofan marungani bagoi chung sai tokai